Ya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim, munazzahun an syarikin fi mahasinihi, fajauharul husni fihi ghairu munqasimi. Ala habibika khairil khalqi kullihim. Madahun nasara fi nabiyyihim, wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi. Maulaya wa sallim daiman abada habibika khairil khalqi kullihim. Fa inna fadla Rasulillahi laisa lahu haddun fayuriban hu natiqun bi fami. Maulaya shalli wa sallim daiman abada. Ya Rasulullah, salamun alaika, rafi'asy sya'ni wad daraji. Ya Rasulullah, salamun alaika. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين. صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها. مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحمن القاضي وأصولهم وفهوم الإمام السيوطي وأصول ثم يوصى بهذا المقام الجد عبد وزوجته الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، قال عليه السلام: قال النبي صلى الله عليه وسلم، dhâbu sapa Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane dhâbu, wa in kana, nerusaken ghâniku keadaan mayyit sing ana di jero kuburane, in kana min ahli sa'adah kama taqaddam. Mon si mayyit ghellâ' orèng sè bhâjjhâ, ampon bânnya' keterangan-keterangan sè ampon la èkajhi pertemuan-pertemuan sebelumnya. Namong sabhâligghâ, wa in kana, lalamon ana sapa si mayyit ana iku min ahli syaqawati, saking tandhâne wong kang cilaka, syaqi. Fa idza hadara, mongko ari kalane tumeka, mongko ari kalane teka, hadir hu ing ahli syaqawah, utawa si mayyit. Apa sing teka al-mautu, mautu, nazala, mongko temurun alaihi ing atase mayyit, mayyit min ahli syaqawah, min ahli syaqawah. Sapa sing temurun? Malaikatun, para malaikat, minas sama'i, saking langit. Wa ma'ahum, lan iku sertane malaikah, libasun, utawi panganggo, minal adzabi, saking siksa. Fayajlisuna, mongko padha lenggah sapa si malaikatun, ba'idan, hale adoh, minhu, saking si mayyit. Tsumma yaji'u, nuli kari-kari teka sapa malakul mauti, malaikat maut. Fayajlisu, mongko lenggah sapa si malakal maut, inda ra'sihi, ana ing dalem sandinge sirahe si mayyit. Fayaqulu, mongko dawuh sapa malakal mauti, sapa si malakul mauti, rupane dawuh, "Ya ayyatuhan nafsul khabithah, ukhruji ila sukhtillahi ta'ala. Ya ayyatuhan nafsu." He nafsu, awa'-awa'an, al-khabithati, he nafsu, awa'-awa'an, al-khabithati, kang elek. Ukhruji, mettuwa sapa sira, nafsul khabithah, mettu ila sukhtillahi ta'ala, nuju maring bendune Gusti Allah Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, mon mayyit nèka ahli syaqawah, mon mayyit nèka ahli orèng sè calaka, maka kaadâ'ânna jhughân bhidhâ bi' orèng sè min ahli sa'adah. Adapun min ahli sa'adah, toron para malaèkat, laju nyabâ ghellâ', èpaongghâ ka langngè' polè, èkawal bi' para malaèkat. Malaèkat pun heran dâ' ka bâu sè ro'om ghellâ'. Kobhurrâ èpajembhâr salanjhângnga mata memandang. Èberri' kalambhi libas min ahlil jannah, minal jannah. Èberri' lama' firasy minal jannah. Bân jhughân mènnya', jhughân bâuna èparo'om dening Ghustè Allah Ta'ala. Nèka min ahli sa'adah, orèng sè napa? Sè bhâjjhâ. Tapè min ahli syaqawah bhidhâ polè. Manabi mayyit nèka min ahli syaqawa, orèng sè calaka, fa idza hadarahul mautu nazala alaihi malaikatun minas sama' wa ma'ahum libasun minal adzab. Bilâ orèng sè calaka ghellâ' matè, matèya. Hadarahu, maka dâteng, napa, nazala alaihi malaikatun minas sama', maka toron dâ' ka orèng nèka èngghi panèka para malaèkat dâri langngè'. Wa ma'ahum libasun minal adzab, bân sè malaèkat ghellâ' ngèbâ angghuy bânnè angghuy dâri sowarghâ, tapè sè èkèbâ angghuy adzab dâri naraka. Èangghuyin dâri adzab, èangghuyin pakèyan dâri adzab. Sakèng dâri sarana sèksaan sampè' adzab nèka èsaropa'aghi pakèyan, libas. Hah? Bânnè ghun coma èberri' adzab enten, tapè èberri' kalambhi dâri adzab, otabâ adzab sè èparobâ kalambhi. Nah, lèkar ka'dinto parlo tè-atè nèka. Bânnè ghun coma sèksaan biyasa, kalambhina jâ sèksaan, adzab, kalambhina jâ adzab. Nah, kalambhi secara zahir nèka kan nutupin kemaluan kaulâ bi' sampèyan, nutupin aurat, nutupin aib, nèka kalambhi sè èangghuy kaulâ bi' sampèyan mangkèn nèka. Adapun kalambhi sè lebbi otama bâdâ. Napa kalambhina? Libasuhumut taqwa, wa simahumul haya'u, wa qasduhumur rahmani fil qauli wal fi'li. Al-Haddad adhâbu. Adapun orèng-orèng sè soleh, orèng-orèng sè saè, libasuhumut taqwa, kalambhina nèka tako' dâ' ka Ghustè Allah. Ghi mon ta' latèyan dâri mangkèn akalambhiyân tako' ka Pangèran. Lah, kèra-kèra manossa kaulâ sampèyan nèka bilâ sè ta' akalambhina? Serringan akalambhiyân tèmbhâng sè ta' akalambhiyân. Dâ' masjid, kalambhiyân. Kèng mon karo kalambhina kalambhi biyasa, ta' kalambhiyân tako' ka Ghustè Allah, molaè dâri masjid, ya ngèbâ sandal, bânnè sandal dhibi'. Entara morop kèngan, jo. Mon kalambhina ta' tako' ka Ghustè Allah. Entar ka masjid, coma ghi' sanèka. Raka'at partama la bhâtal, pèpè ka jeddhing, macowet la, sepèda sè èpacowet. Libasuhumut taqwa, mon akalambhina tako' ka Ghustè Allah, ka pasar akalambhiyân, ka sabâ akalambhiyân, alako, ya akalambhiyân. Nyarè roso'an, ya akalambhiyân. Kèng mola sè alako roso'an ghellâ' kalambhina ta' tako' ka Ghustè Allah. Cè' buto èpènya. Hah? Malè rosak. Jhâ' rèng buto èpènya. Iyâ, mon kalambhina ta' tako' ka Ghustè Allah, congo' pat-pejabat. Dhâsina mapan, ejjhâs bhâghus. Kèng sayang ta' tako' ka Pangèran, kalambhina karo kalambhi sacara zahir. Dhâddhina ghânèka amponan. Bâdâ kèng sakonè' sar sè akalambhiyân tako' ka Pangèran. Yâ adâ'na Ka'bah, mon orèng la ta' tako' ka Pangèran. Masih yâ adâ'na Ka'bah nèka la ghi' nyopèt, Pak. Yâ adâ'na Ka'bah rèng kamalèngan rè bânnya'. Karna kalambhina ta' tako' ka Ghustè Allah. "Wa man yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Sapana orèng sè ngagung-agungngaghi dâ' ka syiar aghâmana Ghustè Allah, sya'airi dinillah. Saongghun ayat nèka kaangghuy Ka'bah. Orèng sè amoljâ'aghi ka Ka'bah, "Fa innaha min taqwal qulub," berarti orèng nèka tandhâna orèng sè tako' dâ' ka Ghustè Allah. Jhâu dâri Ka'bah, ya berarti masjid. Hah? Berarti masjid. Orèng sè amoljâ'aghi ka masjid, menghargai ka masjid, berarti orèng nèka menghargai ka masjid, menghargai ka Ghustè Allah. Karna masjid nèka Baitullah. Termasuk menghargai dâ' ka ulama, dâ' ka ghuru. Karna neng ghuru nèka ngèbâ èlmo, èlmona Ghustè Allah. La menghargai masjid bhâi pon rajâ ghânjhârânna, termasuk tandhâna orèng sè tako' ka Ghustè Allah. La apa polè ulama sè ngèbâ èlmo, sè malajârè kaulâ bân panjhennengngan tentang èlmo sè matako' ka Ghustè Allah. Maka ghuru nèka lebih berhak untuk èhormat daripada masjid bân laènna. Menghormat ka Ka'bah nèka adalah lambang kekuatan agama, keagungan agama, kebesaran agama. Apa polè amolja'aghi dâ' ka ulama sè ngèbâ èlmona Ghustè Allah, tantona aghâma nèka tanpa èlmo ta' bhâkal kowat. Paham ènggi? "Wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Dhâbuna ghuru dhân kaulâ Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Mukhdar, amolja'aghi Ka'bah nèka adalah sebagian daripada tanda-tanda orèng sè taqwallah. Ka'bah nèka bâto. Apa polè amolja'aghi dâ' ka ulama. Nèka ketika beliau menyampaikan ayat, "Wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub," maka kata beliau, Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, sè panggil Syekh Muhdar nèka, beliau adhâbu, amolja'aghi dâ' Ka'bah rè termasuk tanda otabâ lambang ketakwaan, maka lebih berhak polè èhargaèn, èhormatèn para ulama'an Ghustè Allah sè ngèbâ èlmo-èlmona Ghustè Allah. Naam. Nah, nèka kalambhina orèng sè tako' ka Ghustè Allah, ya berarti tako'na ka Ghustè Allah ibarat kalambhi. Pas bilâ bâdâ sè ta' kalambhina? Ka pasar akalambhiyân. Ha? Ka sabâ akalambhiyân. Mon sè ka sabâ ghellâ' ta' akalambhiyân. Èngghi. Ngarè' ka sabâ. Congo' è tengnga. È attas rebbhâ, è bâbâ kadhâng bâdâ dhellina. Cem-macemma orèng pona. Nah, dhâddhi mola orèng nèka èandhi'aghi libasuhumut taqwa, wa simahumul haya'u. Sifat-sifat atau perangai daripada orang yang soleh, èngghi ka'dinto al-haya'u, sifat malu, sifat todus, malo. Ta' apasa, todus, atokaran, todus, mokka' aurat, todus, ta' abhâjâng, ta' Jum'atan, todus. Arè nyamana todus sè teppa' nèka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-haya'u khairun kulluh." Todus nèka bhâghus èssèna. Mon dâ' kabhâghusân todus, ya enjâ'. Ma' ta' ngajhi, todus. Todus ka sapa? Todus ka Damar. Todus ka sèra ma' todus? Ya kèng ta' kenceng sengka. Hebat rèng sanèka nè, Pak. Ya. Hebat, hebat, hebat anu maksudnya. Hebat ta' ghenna aja lah. Bânnè hebat kabhâghusânna. La ilaha illallah. Naam. Nah, kalambhina orèng sè mayyit sè ta' ghenna nèka napa kalambhina? Para malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala ngèbâ dâ' orèng sè matè sè ta' ghenna nèka, èngghi panèka èkèbâin kalambhi minal adzab, kalambhi dâri sèksaan. Bâjâ rèng kalambhi dâri sèksaan, Pak. Kalambhina rè kalambhi sèksaan. Bânnè kalambhi kebesaran, karena kalambhi ini bisa dhâddhi kalambhi kebesaran. Bâdâ kostum-kostum kebesaran. Bâdâ kalambhi-kalambhi sèksaan. Bâdâ kalambhi pajhât khusus narapidana. Ya masih kalambhi tok, tapè kan tandhâna tandhâ rèng ta' ghenna rowa. Kalambhi rèk-lorèk rowa berarti rowa è penjara. Kalambhi rompi mèra rowa berarti koruptor, bagian korupsi. Lah, iyâ ghi' ada-ada. Jhâjhâl ra, malèng rè ghi' ada-ada. Padahal kalambhina la jelas ponan, narapidana ponan. Cè' pajhât ta' èborgol. Ngèbâ tas rangsel ada-ada. Bo, mon malèng ajâm, talè'è, nèsèrè, bârâ kabbhi. Mergâna mon terro dhâddhiyâ malèng sè salamet ghâmpang, akuliah. Jhâ' moro ngèco'. Sèksa mon sampèyan pas dhâddhi malèng, moro langsung ta' belajar kadâ'. Moro langsung dhâddhi malèng, ya tangkep. Jhâjhâ la kuliah dâ' Malang, Sorbhâjâ, marè sènga lanjut polè S1, S2, S3, sarjana, mahasiswa, tèngghi polè, nyalon, pas. Apa nyalon bupati, nyalon DPR, nyalon gubernur, nyalon, insyaallah aman. Karena dhâddhi malèng rè bâdâ kuliahna, Pak. Paham sampèyan? Moro-moro ngèco', ya tèmbak bân. Jhâjhâl kuliah kadâ' ta' karo kalambhiyân orèn tok rowa. Rompi orèn, dâ' iyâ tanang, adhu. Peace, damai. Èngghi. Lho. Walaupun sekedar kalambhi nèka bâdâ padâ kalambhi-kalambhi kebanggaan. Kalambhina jenderal laèn, kalambhina kopral ya laèn. Kalambhina tentara, kalambhina polisi laèn, kalambhina kiyaè ya laèn kèya. Nè, kalambhina kiyaè, sè ètèro, surbana, surbana kiyaè, sè ètèro. Ya kan lumayan, ponan. Walaupun kalambhina malolo sè ètèro, pakè'na malolo sè ètèro. Tapè kan lumayan, ponan. Saompama kaulâ morok tèngan-tèngan, kopèngngè parajâ ro. Ana' punk. Oh, pun circle. Kanan tèpès, kacèr tèpès, circle sè kanan, circle sè kacèr. Pas maca kètab. Jhâjhâl. Sè ngajhi ta' kèra dâ' iyâ rèya. Iyâ bâgiyân ana' punk kèya sè ngajhi. Oleh karena ka'dinto, walaupun sekedar kalambhi, tapè mon kalambhina adhab. Walaupun kalambhi jhâ' rèng rompi masih sekedar rompi, tapè narapidana jiyâ. Iyâ laèn sè. Bi' kalambhi kebanggaan, kalambhina orèng sè salamet, kalambhina dâri sowarghâ, sedangkan min ahli syaqawah, orèng sè calaka, kalambhina kalambhi dâri naraka, wal iyadzu billah. Èkalambhi dâri naraka. "Wa ma'ahum libasun minal adzab." Kalambhi dâri adzab. Kalambhina dâri adzab. Ya, ya adzab terros, ya, rèng kalambhi dâri adzab, Pak. Èsèksa terros, adâ' ambuna. Lah, mon èsèksa sampè' matè kan nyaman. È kobhurân adâ' matè, la. Adâ' matè kobhurân. Neng akhèrat adâ' matè. Bilâ èsèksa, èsèksa saterrossa. Mon èsèksa sampèyan sampè' matè, nyaman, marè matè adâ', la. Tapè neng akhèrat nèka tadâ', sèksaan nèka sobung. Khalidina fiha abada, saterrossa. La ilaha illallah. Mergâna jhâu, jhâuwi maksiat dâ' ka Allah. Ngastètè kalakowan nèka pateppa' pakaraddu mongghu Ghustè Allah. Terro sè dâ' remma ghuli bi' sampèyan, terro jhâu dâri adzab. Ghi' torè pateppa' kalakowan nèka. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Orèng sè èpajhâu dâri apoy naraka, zuhziha 'anin nar, ay ub'ida 'anin nar, dijauhkan dari siksa neraka, wa udkhilal jannah, èpamaso' ka sowarghâna Ghustè Allah, faqad faz, yâ jiyâ orèng sè ontong, orèng sè bhejjhâ. Orèng bhejjhâ nè bânnè polana kalakowanna lancar. Orèng bhejjhâ nè bânnè polana pangkatta tèngghi, dhunnyana bânnya', pèssèna nèmbhuk. Mungkin pèssè bisa matennang ka pèkkèran, mon ta' andi' pèssè bingung ka akal. Tapè pèssè nèka ternyata ta' bisa madâteng kebahagiaan. Ternyata kebahagiaan nèka adalah bilâ orèng tako' dâ' ka Ghustè. "Walastu aras sa'adata jam'u malin, walakinnat taqiyya huwas sa'idu." Tidaklah aku pernah melihat atau menilai seseorang yang sa'id, orang yang bahagia dikarenakan banyak harta benda, walakinnat taqiyya huwas sa'idu, akan tetapi orang yang mempunyai rasa taqwallah, ketakwaan yang tinggi, itulah hakikat daripada kebahagiaan. Bahagia, bahagia dunya, bahagia sampai ke alam akhirat. Adâ' carètana orèng tako' ka Pangèran nèka kasta nèka sobung. Merghâna torè kalambhi kaulâ bi' sampèyan nèka pakalambhi tako' ka Ghustè Allah. Dhâddhi apa bhâi la mon la kalambhi tako' ka Pangèran, Pak? Dhâddhiyâ petani, dhâddhiyâ ra'yat, dhâddhiyâ pejabat, dhâddhi orèng soghi, dhâddhiyâ orèng malarat. Dhâddhi apa bhâi mon la tako', mon la kalambhina ra tako' ka Ghustè Allah. Bhâkal bhâjjhâ, bhâkal dhâddhi orèng sè sa'id, orèng sè salamet, orèng sè bhâjjhâ. Naudzubillah, mon pas sampè' kalambhina rè pas kalambhi adzab. Èli-bâli bi' kaulâ nèka. Kalambhina nèka kalambhi adzab. Allah. Mon ghellâ' tako' ka Pangèran ibarat kalambhi, mangkèn adzab ibarat kalambhi. Pas dâ' remma sè nocalna jhâ' rèng la dhâddhi kalambhi. Sèksaan nèka èangghuy, Pak. Sèksaan nèka èangghuy ghâbây kalambhi. Wah, orèng calaka ongghu nèka. Mon calaka neng dhunnya ghi' bâdâ rèng ngoca' salamet. Coma calaka neng dhunnya. Tapè mon la calaka neng kobhurân, sapa sè ngoca' salamet? Sobung, masalah nyamana salamet. Kèng mon ta' salamet, ta' kèra salamet. Mon terro salamet, ta' iyâ jhâlân neng jhâlân sè salamet. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, innas safinata la tajri 'alal yabasi. Engkau mengharapkan keselamatan, tapi engkau tidak berjalan di jalan yang selamat. Ta' norot ka aturan, ta' norot ka rambu-rambu kehidupan, syariat aghâmana Ghustè Allah. Karena sè aghâbây dhunnya nè Ghustè Allah. Allah Ta'ala andi' aturan. Sè ngaghâbây aturan bânnè Kanjeng Nabi, Ghustè Allah. Mengharapkan selamat, tapè ta' jhâlân neng jhâlân sè salamet. Padâna orèng rep-ngarep kapal tasè' ajhâlân neng attas embong, ya ta' mungkin, Pak. Bâdâ kèng pal-kapalan. Bânnè kapal ongghuwân, ta' mungkin kapal tasè' èngghi mestè ajhâlân neng tasè'. Mon la calaka neng akhèrat rè adâ' rèng ngoca' salamet. Sobung. Calaka neng dhunnya rè adâ' ngoca' salamet. Calaka neng dhunnya ghi' bâdâ sè salamet. Ngoca' salamet ghi' bâdâ, walaupun calaka. Conto. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Bâdâ orèng kecelakaan, bâdâ rèng tabra'an. Ancor sepeda motor, orèng atanya, "Orèng adâ' remma?" "Alhamdulillah, ta' pa-rapa, loka sakonè'." "Alhamdulillah, salamet." Padahal tabra'an ghi' bâdâ rèng ngoca' salamet. Tabra'an tapè bâdâ rèng ngoca' salamet. Tabra'an, wis ancor kabbhi, sepeda motor ancor, ancor kabbhi. Beddhâ kalambhina beddhâ kabbhi. Orèngnga ta' pa-apa, salamet ghi' nangan. Karot anu tok, polong-polana tok. Polong-polana tok sè kenta', pegghâ' oran. Kèng orèngnga ta' pa-apa, tamba lempo orèngnga. Ghi' ta' pa-apa, masih ngoca' bâdâ rèng calaka, tapè ghi' bâdâ orèng ngoca' sè salamet. Mon la calaka akhèrat rè tadâ'. Bâdâ orèng karampokan, kamalèngan, mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin. Tè-atè pasa'an nga' nèka nè bânnya' malèng, molè bânnya' bhighâl, bânnya' sabhârâng, bhuto pèssè kabbhi, Pak. Jâgâ iman, jhâ' sampè' la'-ngala' dhin orèng, jhâ' sampè' co'-tangèco' dhin orèng. Berrâ' hisabna ghu-lagghu' neng akhèrat nèka. Sarèpès rè bâdâ hisabanna ghu-lagghu'. Sebagaimana keterangan bâri' molaè terrangaghi. Halaluha hisab wa haramuha iqab. Ta' bhâkal salamet orèng sè adhâ'âr-dhâ'âr dhunnyana orèng nèka. Bâdâ orèng kamalèngan otabâ karampokan. Sepeda montor èkèbâ, TV-na èkèbâ. Ghu-lagghuna orèng atanya, "Orèng è bâdâ remma?" "Alhamdulillah, tèma' bâdâ remma." "Alhamdulillah, salamet." Padahal karampokan, lho. Karo èkalongè calorè' tok. Kèng orèngnga ta' sampè' peddhâng, enjâ'. Alhamdulillah, salamet. Kamalèngan ghi' bâdâ rèng ngoca', "Salamet," long-molong polè. Kellar mellè montor. Dâteng polè tamu ta' diundang, jâ. Alias malèng ghânèka. Lebbi jahat polè, lebbi sadis, lebbi bengis polè, ngèbâ kancana rombongan bânnya'. Montorè kala', kulkasè kala', TV-na kala', WC-na lemarina kala' kabbhi. Salebbarè kala', sarongnga kala', kala'è kabbhi, pèssèna kala' kabbhi. Ghu-lagghuna rèng ngoca', "Ta' pa-apa, orèngnga ta' pa-apa. Èpacekka' salebbar tok." Tatangghâna ngoca', "Essèna salebbar ta' pa-apa." "Ta' pa-apa. Alhamdulillah. Ghi' salamet, sokor. Soalla la tadâ' polè neng sèttong teng-otteng jâ tok." Ghi' bâdâ rèng ngoca', napa? Salamet. Cekka' salebbar tok, cekka' salebbar tok. Laènna kèbâ kabbhi, èpacekka' salebbar tok. Kèng essèna salebbar, ta' mabâdâ remma, jhângkep, duwâ'ân pancet. Ta' èlowangè. Alhamdulillah. Ghi' bâdâ ngoca' salamet. Sala la ta' patè ano, ghi' yanowa sakalè, tamba ano. Ghân anona jiyâ sè ta' nyaman. La dhâddhi mon bâdâ orèng calaka neng dhunnya nèka ghi' bâdâ orèng ngoca' salamet ghi' nangan, walaupun calaka. La ilaha illallah. Tapè mon la calaka neng akhèrat, sèttong ghellâ' adâ' rèng ngoca' salamet, la adâ' rèng ngoca' nyaman, nèka adâ' rèng ngoca' salamet ghi' nangan. Mon calaka neng alam kobhur. Fayajlisuna. Mongko padha lungguh sapa sè malaèkat ba'idan hale ado minhu saking si mayyit, tsumma yaji'u nuli kari-kari teka sapa malakul mauti, malaèkat maut. Fayajlisu mongko lungguh sapa si malakal maut inda ra'sihi ana ing sandhinge sirahe si mayyit. Dhing pon la marè èkalambhi'i napa nyamana libas minal adzab, èkalambhi'in dhâri adzab, dhâri sèksaan. Fayajlisuna ba'idan minhu. Para malaèkat ghulâ jhâu, toju', abâk jhâu, marè ngalambhi'in si mayyit sè ahli syaqawah ghulâ èkalambhi'in adzab, toju'en jhâu, ba'id minhu, jhâu. Tsumma yaji'u malakal mauti, dâteng malaèkat maut bâr neng sandhingnga cèthagghâ. Anèka keadaan ghi' ta' è alam kobhurân rèya. Keadaan orèng rè sè para' matè nyabâ sè èdhâbuwâ. Kèng ghulâ sampèyan ta' ngarassa'aghi, Pak. Ghi' ta' ngarassa'aghi. Jhâ' kèng tao dâ' pacerrèng orèng rowa. Ngèdhing pacerrèng orèng sè matè, ya, ngèdhing pacerrèng orèng sè èsèksa neng alam kobhur. Boh. Ya, adâ' nyaman, no, dhi' nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lau anna bani Adam alimu kaifa adzabal qabr, ma nafa'ahumul 'aish fid dunya, fata'awwadzu billahil karim min adzabil qabril wakhim." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Lau anna bani Adam alimu," seandainya anak cucu Nabi Adam, manusia tadi itu mengetahui bagaimana azab kubur, "ma nafa'uhumul 'aish fid dunya," maka kehidupan di atas dunia tidak akan bermanfaat sama sekali. Adâ' manfaat odi' attas dhunnya mon sampè' pangèdhing adzab kobhur, ca'na Kanjeng Nabi nèka. "Fata'awwadzu billahil karim min adzabil qabril wakhim." Hendaklah selalu mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala perlindungan daripada azab yang sangat menyedihkan, azab yang sangat pedih neng azab kobhur. Mènta dâ' ka Ghustè Allah ta'awudz, "Ya Allah, Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabr wa min adzabin nar." Khusus neng bulan Ramadan, pabânnya' mènta dâ' ka Ghustè Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, mènta raksa dâri bhendhuna ajunan bân mènta raksa dâri adzab naraka. Mènta ka Ghustè Allah. Jhâ' sakèngnga èpatao, nga' apa adzab kobhur? "Ma nafa'uhumul 'aisyu fid dunya." Adâ' manfaat odi' neng dhunnya, Pak. Adâ' manfaat odi' neng attas dhunnya nè. Marghâna jhâ' sia-siaaghi kehidupan nèka. Odi' neng attas dhunnya nè bânnè karo coma ghâ'èn maènan malolo. Tetapi kaangghuy ibadah, kaangghuy sangona ka alam akhèrat. Dâteng malaèkat neng è attassa cèthagghâ, fayaqulu, maka malaèkat ghellâ' adhâbu, "Ya ayyatuhan nafsul khabitsah." Duh, ya Allah, khabits. He, jiwa-jiwa sè jelek. Khabits, mon ma'na Jhâbâna jembher, jhubâ'. Khabits nèka Ngalakonè dhusa kèng cambur jhubâ' nèka khabith. Termasuk zina. Zina nèka adalah perbuatan khabith. Khabith, jhubâ'. Bâdâ dhusa sè ta' èangghep khabith, tapè dhusa rajâ, kèng bânnè khabith. Lah, zina nèka termasuk khabith. Mon ètemmo orèng todus, èkara', èdhindhâ. Perbuatan-perbuatan perzinaan nèka. Otabâ kata lain khabith èngghi panèka fahisyah. Padâ ma'nana, khabithah. Ma'nana jhubâ'. Fahisyah jhughân jhubâ'. "Wa la taqrabuz zina, innahu fahisyatan wa sa'a sabila." Fahisyah, khabithah, padâ. Padâ jhubâ'ân ma'nana. Jembher ma'nana. Wahai jiwa-jiwa yang jelek, khabith, ukhruji, kalowara bâ'na. Ila adzabillah, ila sukhtillahi ta'ala, menuju dâ' ka bhendhuna Ghustè Allah Ta'ala. Ètondhung bi' malaèkat soro kalowar. Kalowar, wahai nyabâ. Nyabâ sè jhubâ', "Ya ayyatuhan nafsul khabithah, ukhruji ila sukhtillahi ta'ala." Kalowara bâ'na menuju dâ' ka bhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra sè kowat ollè bhendhuna Ghustè Allah? Adâ' orèng sè kowat dâ' bhendhuna Ghustè Allah. Ghuru bhâi ngamok, morèd nèka ta' bângal sakola, Pak. Polana ghuruna ngamok, wah, nèka sè abhendhu Ghustè Allah. Bâdâ kana' morèd sakola è madrasah, ghuruna bhendhu. Saompama nyapora, saompama nyapora, ghi' todus. Orèng towa bhendhu, ana' tako' sè molèya. Walaupun nyapora rèng towana. "Molè, Cong. Ta' pa-apa, Na', molè, Na', kor jhâ' bâli'i polè." Iyâ tako', iyâ todus. Sabâb rèng towa bhendhu. Wah, nèka Ghustè Allah sè bhendhu. Ghustè Allah sè bhendhu. Ghustè Allah nèka sè bhendhu. Saompama èsapora dhusana, saompama dhusa kaulâ sampèyan nèka saompama èsapora. Dhusa kaulâ sampèyan nèka saompama èsapora. Matè ngèbâ dhusa sè bânnya' nga' nèka saompama èsapora, èsabâ' dimma mowa rèya? Katemmona bi' Ghustè Allah, manjheng è adâ'na Ghustè Allah ngèbâ dhusa sè nga' nèka bânnya'an. Saompama èsapora bhâi ghi' todus, Pak. La dâ' remma mon ta' ollè pangaporana Ghustè Allah. Antarana khabith wa thayyib. Marghâna kaulâ bi' sampèyan nèka jhâ' wo'-gawo' dâ' bhârâng jhubâ'. Jhâ' wo'-gawo' dâ' bhârâng sè jhubâ'. Walaupun bânnya' sè entar, tapè bhârâng jhubâ', jhâ' wo'-gawo', jhâ' tertarik. Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul la yastawil khabithu wat thayyibu walau a'jabaka kathratul khabith. Fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun." Qul, katakan, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yastawil khabithu wat thayyibu," tidaklah sama yang buruk dan yang baik. "La yastawil khabithu wat thayyibu," tidaklah sama yang buruk dengan yang baik. "Walau a'jaba kathratul khabith," walaupun keburukan itu lebih menarik kepadamu. "Walau a'jabaka," walaupun menakjubkan, tapè bhârâng keburukan, jhâ' tertarik. Walaupun menakjubkan, menarik, lebih menarik kajhubâ'ân nèka tènèmbhâng kabhâghusân. Ya jelas, Pak. Kajhubâ'ân rè pajhât lebih menarik, coma orèng sè ta' onèng dâ' ka hakikat kajhubâ'ân. Mon orèng rè tao dâ' bhârâng sè jhubâ', ta' mungkin tertarik. Tamanco'. Jhubâ'. Adapun orèng sè ta' tao, ta' ngartè, kana' kènè' ta' tao dâ' tamanco', ya tettep ya entarè. Orèng sè tao, mrèngès. Ta' mungkin entar dâ' bhârâng sè jhubâ'. Nah, kellas kaulâ bi' sampèyan nèka ta' tao dâ' bhârâng sè jhubâ', jhâ' bahwa bhârâng sè jhubâ' rè berbahaya. Merghâna can Ghustè Allah, ta' padâ antarana bhârâng sè jhubâ' bi' bhârâng sè bhâghus, walaupun bhârâng sè jhubâ' ghellâ' lebbi menarik, lebbi tertarik kaulâ bi' sampèyan. Ghi' torè para mon ta' parcajâ sampèyan. Maulid, pembacaan maulid, majlis maulid wa ta'lim, pengajian, orkes. Jhâ' orkes sè dâ-modâ. Orkes sè mapan sakalè. Bidu'na ennem. Artissa terkenal. Pas è pèngghirra bâdâ pangajiân, terro tawa. Lebbi dâmma orèng rè? Hah? Orkes. Karena pajhât bânnya' orèng sè lebbi tertarik dâ' bhârâng sè jhubâ' nèka lebbi bânnya' tèmbhâng sè lebbi tertarik dâ' bhârâng sè bhâghus nèka, Pak. Pangajiân mangkèn terro rammè bherri' door prize. Adâ' ma'siyat door prize rè adâ'. Sehingga ka pangajiân ta' nyarè èlmo, nyarè door prize. Dhing la molè tanya'aghi bi' tatangghâna, "Ollè apa bâ'na?" "Ta' ollè pa-apa." Ya wis, ta' ollè pa-apa, ta' ollè ghânjhârân wala èlmo wala ajr wala ghânjhârân, ya ta' ollè èlmo, ta' ollè pa-apa. La wala jâ nyaman, la èlmo wala ghânjhârân. Soalla ngoca' wala ta' ollè pa-apa. Pangajiân malem, lobâr jam bârâmpa, para' sobbhu. Pajhât bârâ door prize sakellar adâ' ènte'. Kaulâ termasuk korban door prize nèka. Ongghâ dâ' attas pentas, panitiana ngoto'è. Marangkap du'a, Kèyaè. Kèng duwâna jhâ' jhâng-lanjhâng. Anapa? Anu, rebbhu'ân. Oh. Arè sè rebbhu'ân. Bâdâ sè door prize. Rebbhu'ân. Pon pidato kaulâ. Ghi' ta' toron kaulâ, Pak. Ya, tosan kaulâ nènè HP, sarong BHS, macem-macem bânnya'. Ghi' ta' toron, kèng nada kaulâ, tempo kaulâ nè pon molaè renda, ponan, ghi. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Kabit ghâ-moghâna gruduk dâ' attas. Dâri bâbâ jâ sarong langsung èkasandhâng, asèmpa kanto. La tadâ' règhâna sakalè abâ' itu la. Cat ngolacat, ko pentas, dâ' attas, ko kalè kabbhi. Ya, nga' rèng gendheng rowa engko' la jhelling dâ' remma rè ca'na ko. Panitia ngamok, "Oh, cono, wè, ta' osa, ta' osa, ta' osa ngamok. Kakè sè gendheng jâ kakè," ca'na ko. Amon rowa biyasa la rowa pajhât dâteng terro nyarè door prize rèya, ta' niyat ngajhi. Ya wajar mon kadhâ' jârèya. Waduh, asèmpa kanto, Pak. Tako' tasrimbet bi' sarong, sarong èkasandhâng ongghâ. Ghi' ta' adu'a kaulâ nèka. Wa ghi' ta' olo' salam, kèng nada la toron. La molaè bânnya' ghâ-moghâna rowa la. Waduh. Apa terro bâri'na dâ' iyâ ngajhi bân sore rèya? Ya, adâ' rè satosan, sè duwâ' sèketan, dissa saghâmè' 30, 5.000-an sè lowar jâ. Terro saongghuna kaulâ sanèka, nèka kèng ta' mampu. Ya, masè kellar palèng ya nèng saarè. Saompama kellar. Lho, jengger masè ta' pangajiân, Pak. Mèkkèrna bâ'en, wah, jhâ' stres engko'. Sè terro mangajhi ghi. Lho, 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 jengger la dina. Ta' ngajhi la kalalla kakè. Sa'-pasa'an. Copa dâlâ ngapo' ya ghi. Bherri'na pèssè ka bâ'en. Kèng coma tettep kabhâghusân ta' bisa èpakala bi' kajhubâ'ân. Ghi walaupun bânnya'na orèng lebbi tertarik dâ' ka bhârâng sè jhubâ'. Ghi torè sampèyan mon ta' parcajâ. Pangajiân, bhândhingngaghi bi' bal-balan. Masè la kercessa 10.000. Parkirra 10.000, ajâ mon final, mon semifinal, mon final sampè' 20.000. Ngerces orèng. Ngè ngajhi rè, ngè, pas sè aparkir. Jhâ' rajâ 2.000 bhâi, ghu ta' mora ajhâlân kabbhi. Ta' sepèdaan bân bâdâ parkir. La berri' kotak dinna' rè, bâng-labângnga bâ'na lebbhu rè, kotak dissa' untuk kemaslahatan. Ghu ta' moro ta' lèbât è labâng ghâriyâ bâ'na. Jhâ' rèng la kalemmar kento' lemaèng. Moso bâdâ monyèna kalemmar kento' lemaèng. Jhâ' dâ' monyèng mor blu-blu dâ' iyâ. Bâgiyân la kalemar kento' lemaèng, bân. Iyâ, lebbi tertarik dâ' bal-balan, walaupun la parkir 20.000 sepeda sèttong. Ah, pangajiyânna bherri'na, bherri' parkiran pas soro urunan. Adhu, la jhângghâ. Kèyaè dâri dimma jhâ' kan wa' èko, ah. Mergâna Ghustè Allah pon la adhâbu, "La yastawil khabith," ta' padâ, Pak, antarana bhârâng sè bhâghus bi' bhârâng sè, "Walau a'jabaka katsratul khabith." Walaupun bhârâng sè bânnya', bhârâng sè bhâghus rè lebbi bânnya' bân lebbi menggawokkan, lebbi menggairahkan. Jhâ' sampè' tergelincir kaulâ panjhennengngan. "Fattaqullah, fattaqullaha ya ulil albab, la'allakum tuflihun." He, orèng-orèng sè andi' albab, sè andi' pèkkèran, patako' ka Ghustè Allah sopajâ dhâddhi orèng sè salamet, bhâjjhâ dhunnya akhèrat. Na'am, ma'nana al-khabith wat thayyib nèka bânnya' para ulama, di antaraèpon sè èkamaksud kalabân al-khabith èngghi panèka at-thayyib, al-khabith, al-khabith huwa al-kuffar, al-musyrikun, al-kafirun. Walaupun lebbi bânnya' orèng kafir, lebbi sakonè' orèng Islam, tettep orèng Islam lebbi bhâghus mongghu Ghustè Allah. At-thayyib, yakni al-muslimun, al-mu'minun. Walaupun lebbi tertarik, lebbi menarik orèng sè kafir, orèng karena lebbi ekonomina lebbi maju, ya, lebbi soghi, lebbi menarik. Coma orèng sè musyrik, sè ta' nyembâ ka Ghustè Allah, jhâ' sampè' tertarik, jhâ' sampè' tergelincir. Ta' bhâkal padâ selama-lamanya antarana bhârâng sè jhubâ' bân bhârâng sè bhâghus. Anèka èdhâbuwâghi dhinèng sabâgiyân para ulama. At-thayyib èngghi panèka al-mu'min, al-khabith al-kafir. Sabâgiyân polè bâdâ sè adhâbu, neng Al-Imam Al-Qurtubi, sè èkamaksud kalabân at-thayyib èngghi panèka al-halal. Al-khabith al-haram. Jhâ' tertarik walaupun bâdâna lebbi bânnya', tapè haram. Dinah lako jâ-ngajâ jiyâ la. Jâ-kajâ masè kapanasan. Ta' paju. Dinah masè ta' paju jâ-kajâ. Kakan dhibi'. Juwâl cilok ta' paju. Saompama. Yâ, mon terro laris, mara dhuhur jiyâ juwâl. Coma bâdâ rè bhârâng jhubâ', bâdâna lebbi bânnya', kèng coma ta' ghenna. Togel, juwâl togel, juwâl ganja, juwâl narkoba, lebbi bânnya', tapè nèka khabith, haram. Sè anyama khabith nèka haram, at-thayyib nèka halal. Nah, bânnya' para ulama ngartè'èn antarana al-khabith bhâreng at-thayyib. Marghâna kaulâ bân panjhennengngan dhigghâl masè ta' dhâddhi rèng soghi. Dhâddhi rèng cokop nèka ampon cokop. Ango' sakonè', tapè cokop, ta' sampè' ngemmès, ta' sampè' ngèco', daripada bânnya', tapè pancet ngèco'. Sebagaimana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma qalla wa kafa khairun mimma katsura wa alha." Sedikit, qalla, ma qalla, sesuatu yang sedikit, wa kafa, dan mencukupi. Sakonè' sokor barokah cokop, Pak. Sakonè' ta' barokah, tambâ ta' cokop. Jhâ' rèng bânnya' mon ta' barokah ta' cokop, kok. Orèng kona bilân, "Kop cokop." Padahal sakonè' lakona ta' patè malarat nga' rèng mangkèn rèng konana. Kellar nyangkolè. Kellar nyangkolè. Nè, Mbah Abdullah nè ta' alako. Pottrana Pak Haji kabbhi ghi' ngodâ. Ma qalla wa kafa. Sakonè' tapè barokah, cokop. Pottrana Pak Haji kabbhi, mulai dâri Kè Ahmad Kusyairi, Pak Haji, Aba Khalil, Pak Haji, Ami Masyhud, Pak Haji, Ami Hamid, Pak Haji. Lako apa? Kellar nyangkolèn, sabâ èberri' kabbhi ka nèkoro, compo' kabbhi. Sangkolèn. Amon sampèyan kan ma' tadâ' sangkolan sa iyâ. La ta' barokah apa? Dâ' iyâ jâ ghi' korang. Massèla paju dâ' tol tanana. Sabâ dâri rèng towa, paju miliaran, wah, mellè montor, berri' tolèsan montorra, "Gagal miskin." Ma' cè' ngènyè'. Polana soghi dâdâ', langsung èberri' tolèsan gagal miskin. Yâ rèya khairun mimma katsura wa alha, lebbi bhâghus daripada bânnya', tapè bânnya' ghellâ' semakin lacot orèngnga. Tamba ta' ngajhi, tamba bhâjângnga rang-rang, tamba ta' apasa, padahal lakona bânnya'. Bi' talebbi mon lakona, la' nola' lakona. Coma alha, semakin membuat lalai. Ango' sakonè', tapè cokop, barokah. Daripada bânnya', tetapi semakin majhâu dâri Ghustè Allah Ta'ala. Nèka pèlèna rèng sè iman. Ghi mon bisa, bânnya' cokop. Jhâ' bhântara bâ'na, jâ. Ngèna rassa'aghi, tanya'aghi dâ' orèng-orèng sè bilân odi'na bergelimang harta benda sè tetapi dâri hasèl-hasèl ta' ghenna. Tanya'aghi, lebbi tennang sè kemma kèra-kèra? Tetep lebbi sè tennang. Sè sakonè' tapè ibâdâna cakang, solat ta' teratur, ya, bisa apolong bi' ana', bi' keluarga. Nèka nè'mat sè luar biasa. Karena dhunnyana sampèyan nèka ta' bisa mellè katennangan, Pak. Dhunnyana sampèyan nèka ta' bisa membeli kebahagiaan. Mon montor kennèng èbelli. Kendaraan bisa èbelli, tana sabâ tegghâl kennèng èbelli, tapè kebahagiaan ta' bisa èbelli, kecuali kebahagiaan nèka sa'id. Orèng sè bahagia, orèng mola tako' dâ' ka Ghustè Allah. Nah, anèka antarana orèng sè khabith. Orèng sè jhubâ' èpanggil khabith bi' malaèkat. "Ya ayyatuhan nafsul khabithah." Wahai jiwa-jiwa yang jelek, khabith, ukhruji ila sukhtillahi ta'ala. Kalowar bâ'na menuju dâ' ka bhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arapa orèng rèya ma' dhâddhi orèng jhubâ'? Sabâb nya'-bânnya'na kalakowan orèng jârèya jhubâ'. Arapa orèng jârèya ma' bhâghus? Sabâb orèng jârèya senneng ngalakonè bhârâng sè bhâghus, bân lebur apolong bi' orèng sè bhâghus. Asemma' bâdâ orèng bhâghus nèka rajâ manfaatta. Karna rahmatta Ghustè Allah nèka semma' dâ' orèng sè ghus-bhâghus. "Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin." Rahmatta Ghustè Allah nèka semma' dâ' orèng-orèng sè bhâghus, mongghu Ghustè Allah. Adapun orèng sè apolong bi' orèng sè jhubâ', orèng apolong nèka padâna bi' orèng nyereppo. Kanafikhil kir, enga' orèng nyereppo mardhâ. Dâremma orèng nyereppo mardhâ nè? Jhâ' angghep remeh. Orèng sè alako pandhiyân, sè alako bhâr-obbhâr, ta' kèra bhuto, minimal kalambhina long-bulong, minimal bâuna ameng, Pak. Karna la biyasa apolong bi' orèng kadhâ jârèya. Apolong bi' orèng jhubâ'. Lambat laun, lambat laun, pa'-napa' dhâddhi orèng sè jhubâ'. Apolong bi' orèng bhâghus, oh, pakè'na ètèro kadâ'. Kabiyasa'anna ètèro kadâ', terros istiqomana, terros ngajhina. Pada akhirnya, sebagaimana orèng nèka ampon karaddhu mongghu Ghustè Allah, maka insyaallah orèng sè nèro nèka bhâkal jhughân dhâddhi orèng sè karaddhu mongghu Ghustè Allah. Butuh proses ghulâ sampèyan nèka. Ta' bisa moro dhâddhi orèng bhâghus, Pak. Karna tabi'atta manossa nèka lebbi cenderung dâ' ka bhârâng sè jhubâ'. Kenapa, eh, kenapa? Dâremma terrosna? Kenapa, eh, kenapa terus? Hah? Itu yang dilarang, dâremma lè. Kama qala Rhoma Irama aja. Karena ternyata napso nèka pajhât lebbi tertarik dâ' bhârâng sè èlarang ghellâ'. Judi, menarik. Jhâ' ta' alako moro langsung ollè bânnya'. Tanya'aghi dâ' sè ajudi, senneng apa enjâ'? Tanya'aghi dâ' sè mabu'. Mabu' rèng ngèbâ katennangan. Tanya'aghi dâ' sè mabu'. Ta' kèra nemmo katennangan, Pak. Apa tennang, jâ? Kalabân adzikir dâ' ka Ghustè Allah. Hadir majelis èlmo, hadir majelis dzikir, ngajhi, maos Al-Qur'an, ibadah pateppa'. Wis la atur ibadah rè la, la kabânnya'an dhusa ghulâ sampèyan la, ana' la jâ-rajâ la. Hah? Ana' la jâ-rajâ, kejjhâ' ghi' sampèyan amantowa la. Ollè jhâ' dâ'-pangodâ la ambuwi. Ta' todus ka manton bân marè. Akhèrra mantona coloper ghi, iyâ, mattowana wa ta' bu-ambu. Mungkin jârèya nyamana tombuna matotop, jâ. "At-thayyibuna lit-thayyibat wal khabithuna lil khabithat. Orèng bhâghus rè judhuna rèng bhâghus, rèng jhubâ' ya judhuna rèng jhubâ'. Èngghi, Pak. Maaf, ghâllu non sèbu, penyanyi, ollè kèyaè. Bâdâ ya jarang. Ya penyanyi palèng enjâ' ya tokang nabbhu kè'-lakè'na. La katemmo neng terop jâ. Èngghi pon sanèka pon, "At-thayyibuna lit-thayyibat, wal khabithuna lil khabithat." Orèng sè jhubâ' ya orèng sè jhubâ' ollèna. Ustad ya bhisanan ustad. Rèng soghi ya bhisanan rèng soghi. Kèyaè ya bhisanan kèyaè. Habib ya bhisanan habib. Lo'-olo ya bâdâ lo'-olo kèya biyasana. Padâ lo'-olo dimma ya lo'-olo sangghârâ'ân dissa, katemmo dimma ya sabâ. Padâ lo'-olo. Nah, tokang lo'-olo. Modin bhisanan bi' modin. Ghi biyasa pon sanèka. Haji bhisanan bi' haji. La padâ hajina. Maji Busro bhisanan bi' Maji Ansori, padâ hajina. Pantes la. Jarang haji ta' katemmo haji rè jarang, Pak. Kan èngghi, Gus ollè Ning. Ya mon bânnè Gus ya ollè Troning dâri dimma rèng bânnè Gus. Troning ko. Jhâ' rèng bâ' ta' dhâddhi Gus ollè Ning. Iyâ ta' lè-ollè. Lah mon ollè ya, dâ' iyâ, Pak, dhâddhina, Pak. Bâ'en sè dinna' nyak-pènyak bâ'en. Ta' imbang. Jhâ' terro rè ana'na rèng soghi. Waduh, mon pangaterrona. Raddhin, soghi, ana' tunggal, mattowa sè kèra para' matè. È dimma nemmo? Di budina sè malarat, mattowa sè para' matè, jiyâ sè ta' nemmo. Ya kan nyaman mon dhuli matè kan la tang dhi' kabbhi jiyâ. Ya ta' mon nemmo. Terro ollè Syarifah, rèng bânnè HP ollè Syarifah dâri dimma? Enjâ' ko terro operasi èlong terro èpalonjong, oh, ta' bisa. Bisa. Mon bânnè Gus ollè Ning, la mon bânnè kèyaè jhâ' ollè nyarè nyaè, jhâ' nyarè nyaè bâ'en. Apa kana' terro dhâddhiyâ kèyaè terro? Ta' bisa, dâ' remma. Mon bâ'en terro ollèya, terro ongghâ'â haji, adaptar. Mon karo ongghâ'â Bu' Haji, ghâmpang. Ongghâ Bu' Haji kèngan. Ongghâ ka bujinna, ta' ongghâ haji kèng ongghâ dâ' buji. Ghi at-thayyibuna lit-thayyibat. Orèng bhâghus kaangghuy orèng sè bhâghus. Tè-atè. Nèka tandhâna orèng sè jhubâ' èkalambhi'in adzab dhinèng para malaèkatta Ghustè Allah. Ghi ta' dâ' kobhurân rèya, Pak. Allah, ghi ta' ka kobhurân, lè' kalambhi'in adzab, bhâreng lè' cabut nyabâna, malaèkat adhâbu, "Ukhruji ya ayyatuhan nafsul khabitsah, wahai jiwa-jiwa sè jhubâ', ukhruji, kalowara bâ'en menuju bhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dan moghâ padâ salamet kaulâ panjhennengngan, belajar, kaulâ belajar, panjhennengngan belajar. Ayo, jhâ' sakabbhiyân orèng kapolong, pilah dan pilih, sapa orèng sè èkapolong nèka bisa nantowaghi jhubâ' entana kalakowan kaulâ bi' sampèyan. Mola senneng apolong bi' orèng sè ahli sholawat, insyaallah noro' napa? Sholawat. Apolong bi' orèng senneng maos Al-Qur'an, insyaallah senneng maos Al-Qur'an. Mola apolong bi' orèng-orèng sè ta' ghenna. Tolos, mon bânnè dokter, dokter jhuwa mè' apolong, bi' panyakètan ya apolong. Mèla rèng bâ' kakè bânnè dokter. Ya, mon dokter ta' apa-apa, pancet dokter. Oh, dokter, wah. Lah, pancet dokter nambhâ'âna. Bâgâ orèng sakè' entar ka dokter. Dâ' iyâ entar ka dokter, panyakèt, ma' dokter ma' ta' èyallè, pancet dokter. Mon bânnè dokter, sampèyan sè èyallè dâggi'. Kèra-kèra orèng jhubâ' apa orèng bhâghus? Orèng sè sakè' apolong bi' rèng sehat. Sè sakè' jâ sehat, apa sè sehat jârèya sakè'? Sè sehat, sakè'. Ta' kèra sè sakè' sehat jâ ta' kèra. Orèng sehat apolong bi' rèng sakè'. Sè sakè' sehat, ta' paju obât jâ. Sè sehat mesthè sakè'. Mon bânnè dokter ajâ tako' kennèng èyallè. Mon dokter, Wali Songo. Hebat. Para ulama sè pajhât ar-rasikh fil ilm, orèng sè pajhât mantep onan èlmona, dakwah dhâng-kadhâng dakwana lèbât cara nèka, lèbât cara nèka, nemmowen orèng nga' nèka, nemmowen orèng nga' nèka. Karna bân dokter nambhâ'âna orèng. La ghuli sampèyan bânnè dokter, Pak, ya cem-macem, jhâ' apolong bi' rèng panyakètan. Bâdâ rèng sakè' panyakèt pano bisa mènta ghellem ngangghuy karèna sabunna tako' èyallè. Arapa atèna sè panon ghi' èkapolong? Ta' tako' èyallè'èn. Ah, mator moghâ nasèhat nèka dhâddhi nasèhat sè manfaat kaangghuy kaulâ khusussa. Kabbhi panjhennengngan sadhâjâna, sehingga ngajhi nèka dhâddhiyâ èlmo sè bisa matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kalambhi kaulâ panjhennengngan bisa akalambhiyân tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة سلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عنك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وارزق الكل حلالا. يا الله، نحظى بالخير ونوفى كل شر. يا الله، واقض عنا ربنا كل الديون. سواك ولا تجعلنا ممن، يا الله. صلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله، الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم جميعا كافة، الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحيم بن عبد الرحمن بن قاضي، ثم الإمام السيوطي، ثم إلى صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالدة أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضر وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد عليهم من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.